Pogi manliya anglenono pogi thangkana nungle. Hi friends, ang drang ni kissing yakman nang yar ang Sibakor Deborma tabung nang no kaisa love story ni koktang sawi khnarinai norok khnatok jaga ne khakao tai norok bo obahai ungkhna norok ni live rogo hine ang poito khlaio haike norok takphana ni YouTube channel no subscribe khlaine hongke SK Entertainment subscribe khlai paidi tai o video no eba o student chajak hangke kaisa like ri di faiding ke seng a koktang no khnai na halayana pogui malia anglen no pogui thangkana nungle ana busuk haksalo nungle thangi tongika moi tuman horliya na ano kibi klangkha nungle ano risuroi haikeno suba bobono khosa sinai ori suroino bo suinai bo suika ani kapalo mokoli muktui yoro ani yormang hawa klaika suba suya sak sinai bono khumale jori thangke tele bukrui chaya bo bongrai bono berengnai babrai chajak khumno wansuk manliya angle nono ani langmani hinei o koktang no ano share khlaika bukhuk motom Tripura bini kami khowai ampura haike norok o ustori no khnatok jakanai ang khakao